Wrzesień nie był udanym miesiącem dla piłkarzy GTV Stadionu Śląskiego grających w pierwszej lidze juniorów starszych. Chorzowianie w minionym miesiącu z 6 meczów wygrali tylko 1 i przed 10. serią spotkań znaleźli się w strefie spadkowej. Aby się z niej wydostać, w minioną niedzielę musieli wygrać z wyprzedzającym ich o punkt Zagłębiem Sosnowiec. Początek spotkania był dla chorzowian wymarzony. W drugiej minucie gry z rzutu rożnego dośrodkował Bartłomiej Bednarz, a piłkę głową w bramce umieścił Adam Bochyński. Zagłębie też próbowało odpowiadać po stałych fragmentach gry, ale od początku meczu to Stadion był drużyną groźniejszą i kontrolującą przebieg meczu. W 17 minucie kapitalnego gola zdobył Bednarz i gospodarze prowadzili z Zagłębiem już 2-0. Chorzowianie nie zwalniali tempa. W 37 minucie było 3-0 dla Stadionu. Po ładnej zespołowej akcji w polu karnym Sosnowca dobrze zachował się Robert Dadok, podwyższając prowadzenie gospodarzy. Przed przerwą Sosnowiczanie tylko raz stworzyli sobie okazję do wyrównania, ale swój zespół uratował Przemysław Popczyk. Po zmianie stron obraz gry nie zmieniał się. To Stadion był stroną dominującą, częściej goszczącą pod bramką swojego przeciwnika. W 52 minucie potężnym strzałem z rzutu wolnego popisał się Bednarz, a piłka wylądowała na poprzeczce bramki Sosnowca. Stadion nadal atakował i w 54 minucie gospodarzom udało się trafić po raz czwarty. Asystę zaliczył Bednarz, którego podanie na gola zamienił Roman Kerbalian. Goście stracili już w tym momencie resztki wiary w poprawę rezultatu. Podopieczni trenerów Andrzeja Nieściora i Pawła Grycmana grali zaś z dużą swobodą. 63 minuta, Kamil Popę do Romana Terbaliana i jest 5-0 dla Stadionu. Dopiero od tego momentu do głosu zaczęli dochodzić piłkarze z Sosnowca. Kilka razy stworzyli niebezpieczeństwo dla bramki Stadionu, ale za każdym razem dobrze bronił Popczyk. Dużo skuteczniejsi byli tego dnia chorzowianie. W 71 minucie ładną bramkę zdobył Kamil Chrząszcz, podwyższając wynik na 6-0. Do samego końca Stadion szukał kolejnych bramek, potwierdzając tym samym swoje wysokie możliwości nieadekwatne do lokaty, którą zajmuje w tabeli. Wynik meczu z Zagłębiem w 84 minucie ustalił Antoni Turczyński, wykorzystując podanie Chrząszcza. GTV Stadion Śląski w 10. kolejce pierwszej wojewódzkiej ligi juniorów starszych wygrał z Zagłębiem Sosnowiec aż 7-0 i wyprzedził rywala w tabeli, opuszczając strefę zagrożoną spadkiem. Wszystko się zgrało, aczkolwiek nie można popadać w hura optymizm. My liczymy na to, że to jest właśnie ten punkt taki zwrotny, po którym będziemy osiągali na pewno korzystniejsze rezultaty, bo naprawdę nasza gra nie zasługuje na to, żeby być tak nisko w tabeli. Oczekiwania mieliśmy, wydawać by się mogło dużo wyższe i ambicje, ale boisko weryfikuje to, co za nami. To na pewno seria meczów, które nam
nie wychodziły. Graliśmy w nich dobrze tylko fragmentami, czasami może i dłuższymi fragmentami, ale mieliśmy swoje chwile słabości, które potrafił przeciwnik wykorzystać. Stąd też taka mała ilość punktów, dlatego jak słusznie zauważyłeś, dzisiaj taki mecz na styku, bo Zagłębie wyprzedzało nas 1 punktem. No, udowodniliśmy wreszcie na boisku, że jesteśmy lepsi i wszystko dzisiaj zagrało tak, jak miało zagrać. My możliwości mamy na więcej, tak jak już powiedziałem wcześniej, długimi fragmentami w tych przegranych spotkaniach toczyliśmy równorzędną walkę, jeżeli nie nawet byliśmy lepsi. Tak jak powiedziałem, błędy indywidualne głównie powodowały to, że traciliśmy bramki, a praktycznie w każdym meczu prowadziliśmy do któregoś tam momentu spotkania. Te błędy indywidualne przeciwnik w większości wykorzystał i stąd też takie słabe wyniki. My dalej wierzymy, że jesteśmy w stanie poprawić naszą grę defensywną, indywidualną grę defensywną, co przełoży się na pewno na punkty, chociażby tak jak w dzisiejszym meczu zagraliśmy na 0 z tyłu, na niewiele pozwoliliśmy przeciwnikowi tak naprawdę z tyłu, a że do przodu jesteśmy mocni, to my doskonale wiemy.